Wanea weetst du, daut daut räajnen woat? Meistens es daut soo, na jo, wan ekj eene groote Wolkj em Himmel see, ooda de gaunze Himmel es bewolkjt, un dan weet ekj, okay, daut kaun räajnen vondoag. Soo, eene gaunz interessaunte Jeschicht es, wua wie werkjlich opp Gloowen gonen. Un doa well ekj die daut noläsen en 1. Kjennichs 18, Varsch 44, wua Elia wia opp eene Städ jewast, dee haud Hunga, dee haud jejäten met sienen Deena toop, un plötzlich schekjt hee sienen Deena, dee sull no de Wolkj kjikjen gonen, auf daut räajnen wudd. Soo, wie wudden veleicht denkjen, Mensch, wan doa nuscht to seenen es, dan woat daut nich räajnen. Un dee rant un kjikjt un sajcht, no, doa es kjeene Wolkjen. Dee sajcht, ran säwen Mol kjikjen. Un dan sajcht daut soo, un aus hee toom säwenden Mol kjikjt, sajcht hee, horch eemol, doa kjemt eene kjliene Wolkj opp dän Mäa. Dee es soo groot aus een Maun siene Haunt. Un Elisa säd to däm Deena, go un saj to Ahab, hee saul aunspaunen un rauffoaren, daut de Räajen am nich opphelt. Soo, daut meent soo väl, wan dien Gloowen noch kjlien es, wan du denkjst, ekj weet nich väl, oba dan saj ekj vondoag to die, sto opp, moak die reed. Daut es krakjt soo aus eene kjliene Wolkj, waut grooten Räajen brinjen woat. Daut meent soo väl, vondoag es een Dach, wua du kaust oppstonen, wua du kaust reed sennen fa dän Räajen. Moak die reed fa daut, waut du velangen deist. Soo, hee must säwen Mol rannen, bat dee eene Wolkj seenen deed. Soo, sto opp un jeff nich opp. Wan du fa waut kjamfst en dien Läwen, dan jeff nich opp. Jeff nich opp vondoag. Vondoag spräakj ekj dit Wuat fa die, daut doa Hopninj es, daut doa een Gloowen es, spräakj ekj ut äwa dien Läwen. Du hast Hopninj derch Jesus Christus. Sieekj siene Jäajenwuat, sieekj Gottes Jäajenwuat. Du woascht daut en Erfellinj jäwen. Un jeff nich opp, sto opp un sie een Säajen. Mucht Gott die säajnen.